Bonjour, koman i lé, an form ? La Rényon lé la. Zot i gard Kanal Austral, Kanal Austral, big up pou tout le monde. La, sa fé in rougay boudin, in rougay boudin. Mi prézant azot le boudin, lé la. In zoli morso boudin. In gayar morso boudin. Boudin, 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 boudin. Où tu vas aller ? Dans la marmite à côté, boudin. Ah bon ? Bon, pou fé rougay boudin, mi néna mon bann zépis, sé sinp, in. Tomat, de la tomate, des oignons, des oignons, é flèr zoignon. Ah bon ? Apré, nou néna le piman, in ti pé zinzanm, parske mi yèm mèt zinzanm dan le kari, mèm kan néna in ti gou nafèr. É sèl, de luil. Ah bon, Kanal Austral, lé mazistral. Bon, mon marmit la shofé. Nou sa ataké, marmit pou shofé. Shof bien, in ? É kan li shof koman la, kosa mi fé ? Mi mèt de luil. Je mets de l'huile. Alor zafèr. Roz ali bien, konmsa, mon kari i vien zoli. É koman fé, le tan mon luil lé shofé la, mi sa koup mon boudin. Je coupe les boudins pour faire frire. Voilà. In morso, dé morso, troi morso. Et je coupe. Et je coupe. Voilà. Le boudin lé antrin de koupé. Le tan ke sa i koup, kosa mi fé ? Mi fé in big up Mami Charlette. Big up aou, Mami Charlette. Ou lé bien ? Bone zourné, Mami Charlette, oubien bonsoir. Épi mi fé aou in gro bizou. Ouais ! Apré, mi di bonjour mon bann dalon, mon bann kamarad ke mi koné, bann demoun i suiv Kanal Austral. É bonjour à monsieur le boss Toto. É bonjour le boss Toto, é bonjour Patrick Cavane, Christian Christian, Calix, é voilà, la clique qui vient à Kanal Austral, Richard Baki, il prend le son, Christelle, Sivadji, Chloé, Claudine, Julie, toute la bande. Ah bon. Bon, mi sa fé frit le boudin. Mi sa larg le boudin dan luil sho. Ah, la, mi mèt dan mon min. Mon min prop, moin. La, boudin dedan. Fé pa tchay, bien zordi, in. Lès frit. Bon. La, i komans shanté, la. Le boudin i komans a shanté. Boudin i vé shanté, si mama lès ali shanté. Kan li va ariv dan zasièt, zot va trouv bon pou nou manzé. O boudin li vé shanté, lès shanté, sa fé rougay. Kan li va ariv dan zasièt, na oir koman li sora bon. Boudin, Kanal Austral, boudin lé mazistral, Kanal Austral, é oui, lé mazistral. Ouais ! É nou sa fé atann frit dousman isi. Voilà, i pran frit dousman, dousman. Ou voi, in. Sa i fé vit, in. La, demoun i fé bann trin koman la. Zot i fé pa frit boudin la, zot. Amoin, mi fé frit. Mon momon la aprann amoin fé frit boudin. É mi fé frit ali. Éséy de ne pa krazé. Voilà. Kan li la fine frit, nou rovien oir azot. Lo boudin la fine frit, mi tir dedan. Mi tir ali dedan. Mèt ali la. Parske lo boudin lé frazil, sa zot i koné. Si la lès ali tro lontan, li va krazé. É ali fou dan zasièt, di koté. Voilà. La. É lo pé lé dedan, mi lès. Mi di, mi lès, mi tir, moin. La, la, sa lé dedan, lé pa grav. Bon, la, mon luil lé sho, la. Mon luil lé sho, mon boudin lé atèr, la. Bien frit, bien afèr. É la, mi sa larg mon zoignon. Fé mon sos. Zoignon lé dedan. Lé zoignon bien rousi. Ayi la. Sa i fé vit sa, in, sa i fé vit, in, rougay boudin. Apré, shakinn na son teknik de fèr. É bien, mi komans. La. Mi lès mon zoignon bien, bien sann, bien fonn, bien sué. Konm mi lé antrin sué la, é apré, mi larg lo rès dedan. Dan in instan. É mi lé toujour prézan, é in ti big up a tout lo moun ki abit dan l'Hexagone, é kamarad de lasosiasion, plizièr demoun partou, sa na demoun La Rényon, dan lo monn partou, big up zot tout. Mi di pa lo non parske apré zot i kri, zot i di koman, ouais, la pa di mon non, la pa di mon non. Konm la di zot tout, mi di azot tout. Tout demoun i suiv Kanal Austral. Big up azot. De La Rényon, Martinique, Guadeloupe, Guyane, é Polynésie, laba an, koman ? Tahiti, an Frans, partou. Lé bon ? Ah bon ? Voilà, voilà, nou rogard ankor in kou lé zoignon, la fine bien fonn dedan. Lé zoignon la fini fonn dan la marmit. Donk, ou voi. Tèlman li la fonn, li la dékout in pé lo boudin, sa la rès o fon. Ouais, sa fé dékolé. Bon, mintnan, mi sa mèt piman. Mèt piman ladan, oté, mèt piman ladan. Piman avèk zinzanm. Voilà. Ayi la. Èl la fé vit fé, vit fé, bien fé, épi lé trankil, oh. Ayi la. Mélanz bien, je mélange bien tout. Quand c'est bien mélangé, je mets un peu de sel. Vous voyez, je parle français avec vous là, hein, parce que pas tout le monde i konpran la lang kréol, le créole réunionnais. É mi mèt de sèl, et je mets le sel. É an antiyé, moin ka mèt sèl la. Ah bon, an morisien, tout kout pou fèr la. Moin pou mèt de sèl, té, an malgash. Ah bon. Voilà, le trin lé la. Et quand j'ai mis le sel, je lâche les tomates. C'est lui qui va faire la sauce. Alon manz ay. Atann manz ay. Je le laisse cuire doucement, lentement, calmement. Et je couvre avec ce bouclier qui s'appelle couverture. C'est une couverture de 26. C'est marqué 26, diamètre de la marmite. Voilà. Et je couvre. É mi di, big up Kanal Austral, Kanal Austral lé mazistral. Boudin dan marmit, kari, sa lé bon. Ah bon, yeah, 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 viv boudin. Ah bon. Hey, an louk in kou lo rougay boudin, é nou, non, lo sos avan lo sos. Sos tomat. Préparasion sos tomat. Voilà. Tomat zoli, bien zoli, hein. Les tomates sont en train de devenir jolies dans la marmite. Je le laisse encore, je laisse cuire encore un peu avant de mettre le boudin. Ah, ah. Oté, oté, oté. Sèt sa manz, sèt sa lis son doi. É sèt i manz pa, kan va oir, zot va lis zot doi, zot kaz. Sa Kanal Austral lé konmsa. Kanal Austral lé mazistral. Jean-Claude Coindin. Jean-Claude Coindin. Jean-Claude Coindin. Ouais. Rougay boudin, koi, Jean-Claude Coindin. Ah, boudin, Coindin. Oté. Ou lé fou, Milien. Alor. Oté. Ah bien, sé kui ankor in pé. Ah. Mi lès ali fonn ankor in pé. Apré sa, mi sava, mi mèt boudin dedan. É mi fé in ti big up à Jean-Claude Gigan, koté Saint-Joseph. É li tonm la fami de Sanji, studio Sanji. Big up azot. Ouais, ah bon. Alor, mi kouv ali. Mi kouv la marmit konm dab. Mi atann ankor in ti pé, apré mi mèt boudin dedan. Boudin lé la, boudin lé pri, atann. Boudin atann pou rann la sos ali. Boudin, sa rann ladan la. Bin, bin, bin. Boudin, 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 boudin. Kas lé kui. Ah bon. La, mi sa mèt boudin dan marmit, on diré lé bon. On diré lé bon. Gardé, wa. Voilà, non ? Bon, mèt boudin dedan. Le ti sos lé gayar. Le ti sos lé trè, trè, trè gayar, trè an form. Rien à dire. C'est très joli. Très cool comme Raoul. À l'aise comme Blaise. Et meilleur que de beurre. À plus dans le bus. Ou lé, Milien, ou lé bien ? Oui, lé konm la po tomat dan le koin pilon. Ah bon ? La, le boudin sa dedan. Alor, sa fé. Larg pa rien. Omoin in ti pé dan zasièt, larg pa dedan. Non ? Tourn dousman konmsa, hein. Konmsa i kraz pa. Voilà. Fé konm kari poison. Mi fé ali konm kari poison. Komans in pé an dé. Abrakadabra. Fé shant, fé, fé. La. Voilà. La mi fé koman ? La mi poz dési. É mi lès ali kui ankor in pé. Sé bo, sé bo, sé bo. Alor, mi lès kui ankor in ti pé, apré mi tinn ali, apré mi mèt lé flèr zoignon. Mi rovien dan in instan. Kanal Austral, le magistral, té ! Relookage, relookage, regardage. Bon, la, li, normalman. Oh, oh, i krout desou. Oh, oh, sa krout. Oh, oh, tro valab. Oh, oh, sé tro zoli. Wouhou. Je t'aime, kari boudin. Même si je te mange pas, je t'aime. Je t'aime, rougay boudin. Même si je te mange pas, je t'aime, boudin. Ah bon ? Bon. Mon afèr lé bon. Mi mèt flèr zoignon. Lé flèr zoignon ki lété bien sizayé, bien tayé, bien koupé. Lé zoignon frèsh ki vien de Petit Marché de l'île de la Réunion à Saint-Denis. Et voilà. Je farfouille un peu partout. Voilà. Finish. Très content. Très content de vous montrer ce rougail boudin que je fais avec cœur, avec amour. Et puis, ben, bon appétit à toutes. Voilà, sa fé. Alor, sa fé, marmay. Zot la vi, boudin pa krazé, hein. Vous avez vu, le boudin n'a pas crasé. Le boudin est fantastique. Bon appétit tout le monde et big up Kanal Austral. Kanal Austral, le magistral. Ouais ! Ah bon ?